ngasi ahing lele numit ama satkhre sam punsilu debi ifa pharibado December taranithoi ama hokre December taranithoi ama lakle kaurabra miyam gilusingba hijam irabot ki wahi singasi maripunithoi shuba nupilan numit December taranithoi na lakpasida manipuri miyam na ningsing dabangamde wahi singasi irabotna manipuri nupi singi thongna ki ihul yakai biramba saitharolni Laibak-sigi luraba puwari tangka kayada Manipuri nupi singna panthoibi ki phidam lauduna pathok tem singna duna maning tamna puwari liklamda khongkap tamlak e Manipur puwari ki apunba saktam sagalakpada nupi singna apunba matik mangam pangal lamadi apunba gi warep lauduna lainga ki awangwa phida phawwa sangshinduna khunai asibu kanduna lakhi Masigi mayak laraba khudam singdi kumja lising masamapan mari amasung lising masamapan kuntramapan gi ahanba masung anishubu nupi lan sing asini Haukiba nupi lan animak Manipuri khunai bu kannanaba sangsin khiba khunai asibu tung koina hinghongnaba naukon bi khiba lan ngaktani haukraba puwari gi tangka kayada aikoina thengnakhi linthoi ngambi tangju khombina singbi mathona leibi Manipuri nupi singna mareibak pu yeknabagi khuttagi kalakkhibagi wari sahi taret khunta khiba awalanda ireibak pu kannanaba Manipuri chanura singna laukiba thodang sing adusu ngasigi mirol sina nathaiduna thamlamba yadri Lising Masanipan Marputra Mathoigi British ka thengna ki balan phamda Manipur na maithi duna British Protectorate oina laikhiba sahi tarahomdoi mapung phadringai lising masamapan marida Captain Natal amasung Assistant Political Agent Dalap ki banglo mai chakibadu Imphal gi nupa singna Kabo Tampakta ki u yaluraga amuk hanna sagadabani haina yathang thokhi maduda khoisauna hallaba Manipuri nupi sing horaktuna nupa singbu sahib ki banglo sahan khide yathang adu sanahan khide masibuni ahan manupi lan haina khangnari basi Lan adu British loilam langak pu singna kiba Manipuri nupi singna mai pakiba lan amani Lising masamapan kuntramapan gi lan asina khara hena pakthok chawthokna lamdam sidagi loilam langak maru phukna basangsilakiba imu naimu tana kiba lan ni sahi adu Allied Force ka Axis Power ga songna kiba anishuba malem gi lanjaw hawraba matamni Axis Power da yauriba Japan gi lanmi singna kha nongpok Asia ramda gi taksilakpa du thingnaba Allied Force da yauriba British na makhoi gi lanmi sing Shillong Kohima amadi Assam gi mafam kaya da thamlammi makhoi gi lanmi sing adu pijanaba Imphal da laiba Marwari lalonba singa loktu naraga British na Manipur gi seng gari mapot mapanda puthoki Lau uduna hingbalai laurok pantha poinu maktada mapana seng thadok pe henman khibana mar moiduna khairamban kaithenda seng wanba phanglaktrabada kaithel nupi singna horaktuna ani shubu nupi lan thokibani nupi singna December 12 da Darbar President T.S. Hapu Darbar sangdagi hendo andana question duna thamki matungda mahaku pharaga thangsapnana telegraph office tana puraklaga matamduda Nabadipta laikhiba Surasan ningthauda Manipurdagi mapanda seng thaba thingnaba namduna telegram tawhanki T.S. Hapu kanbala kiba Assam Rifles ke sipai singaduna ima singaduda sanginna thinbadagi ima kaya gi hakchangdagi angangbi ikheng chinthaki ima kaya amabuna ingkraba poinu tha aduda minungsi haitana pukri dalang thabiki khwaramman kaithel sahi amaga tha ahumlom khuntak lan siki nupi lan gi wathokta Nikhil Manipuri Mahasabha ani thokna singkhai ki hijam irabon alusingba nakalamana nupi landi leibak ki wathok ni haiduna sagolai Mapana seng thadokpa thingkrabasu nupi singi ihawadu makha tarakpadagi loilam British pu Manipur gi tanthokkinaba laingak longi ihaw onthorakhi amadi ihawadubu hijam irabona lamjingki December 12 gi telegraph office ki thaudok adubu sieng khuya ama phangnaba haijerubada I khujok ani hapirakhi I gilaman singane hena ya school police land pangthokpa miyam gi mifamda wa nganglubagi damak irabot phaduna silet jail thamki mahakpu matam sangna Manipur sanglakpi han khide Iraibak pu kannanaba songthorakhibi nupi langi lusingbi mapanbu June 13 lising masamapan nifuda Manipuri masana namna yawbu darbarna lalhobani haituna jail thajinki ngabong arangba amamam setlaga higok masugi arangbu phut amamam lituna lusingbi mapan sarungbam leimaton thongam ongbi amubi wahengbam ongbi tonggo sanatombi nongthongbam ongbi khongnang khetrimim ongbi mukhi ayekpam ongbi rajni wangkhem ongbi kumari amasung laishom ningon leibak lei iraibak kidabak tha taruk jail phadoki awaba khangki Khongjai lan amasung Jeliyangrong ihogi hek mathangda British ki mayokta E9 tana nupi singi hakchangdagi angangbi ikheng sinthaduna nupi singna mapung oiba thodang loduna sathakhiba miyamgi ihogdi lising masamapan kuntramapan gi anishubu nupi lan asini Malemgi mafam atayda thokiba nupi singi iho ayamba khunai amot pasanabi sing muthatnaba makhoi gi political right fangnaba sotha horbu nupi singi phibam phagat hananaba oina tawi
अदुबु अनिसुब नुपी लान असिदी मालेमगी मफम अतैदा थोकिबा नुपीगी इहोक्सिंग अदुगा पुंगखेन खेनबा मओंगदा नुपीसिंगिदा नतना मणिपुर मियामगी सेनमिटलोन लाइंगाकलोन खुनाइलोनगी फिवम फगतनबा थौसिल होंदोकनबा होनबदा नतना ब्रिटिश पु मतम चुप्पगी ओइना मणिपुरगी तानथोक्तुना लाइबाक असिबु निंग तमहनबा इहौनी ब्रिटिश लोइलम मयांग ललोनबसिंग निंगथौ दरबारगी लेंगाक असिगा मणिपुरगी मरमदा मुनिंगजबा मबुक थंद्रबा मियामगी मटिक मंगमगा सिंखाइनरकपा मतमदा मणिपुरी नुपीसिंगना मसागी पुंसी ओइजबा कया कथोक्तुना माइ पालखिबा अदुबु नुपी लान 1958 ना पुवारीगी लोनदा मरिक चुमना फोंदोई इमा इबेन महूत सिल्लिबा लाइरबा मिसमना मियामगी ओइबा फुरुपकी सेलथुम चिंजाकी अवाबगी वाहंगा मिरैबाकी निंगथौगी दरबार अमदी मयांग संजाव पाइबगी लोइलम पथावकी ngakchaw thekpaga ungkhatnarak paibasina manunggi oiba puwariगी थौदोक ओइ नुपी लालदा मणिपुरी नुपीना पुंसीगी ममल पीरदुना माइ पागलाई पुवारीगी लोन असिबु थेंखांग कयादा अनौब मिरोन हाइबा ngamnanaba hotnari मणिपुरगी अनौब पुवारी सेमनब खोंथांगदा अचौब खोंकाप ओइदुना लाकी